Taylor Swift, Harry Ford neu ffridio anyway. Wyt ti'n gwybod pwy yw Taylor Swift? Ydw, na bod i'n mynd i cael coffi pob bore dy llun. Mwredd mor. Right. Ti'n be, o'n i'n gwybod bod i'n licio Sir Gâr. Oh, yeah, big fan, big fan. Wyt ti'n gwybod pwy yw Taylor Swift? I do, I know her. Wyt ti'n gwybod pwy yw Taylor Swift? Ydw. Yna Harry Ford neu ffridio anyway. Ti'n gwybod pwy yw Taylor Swift? Ydw. Ydw, cantores o America? Ydw. Taylor Swift ydw, fi yn nabod Taylor Swift. Wel, sa'n nabod, fi gwybod amdano Taylor Swift. Wedi clywed amdano i? I have seen her in Arizona at least 5 years ago. Sa'n credu bod fi Swiftie? Beth yw Swiftie de? Wyt ti'n gwybod beth mae Swiftie'n golygu? Ydw. Na, dw. Rhywbeth yn neud â Taylor Swift? Ie. Yeah. Felly dim Swiftie, ond fi'n joio cneo ni. Ond, ie. So, fan o Taylor Swift yw'r Swiftie? Bydde ti'n galw dy hun yn Swiftie? Na, dim really. So ti'n licio ddi? Na. Wyt ti'n gwybod pwy yw Dylan Thomas de? Na, go. Na, ond yn i de. Wyt ti'n gwybod pwy yw Dylan Thomas de? O, sa'n siŵr am... Dylan Thomas, na. Ti'n gwybod pwy yw Dylan Thomas? Ydw. Wyt ti'n gwybod pwy yw Dylan Thomas? I know him too. Ydw. Ti'n gwybod beth yw'r cysylltiad rhwng Dylan Thomas a Taylor Swift? Na, dw. Wel, mae di roi Sir Gâr ar y map achos mae Dylan Thomas wedi ysbrydoli un o ei albums hi. Ti'n gwybod pwy yw Dylan Thomas? Na? Ydw. Ti'n gwybod beth yw'r cysylltiad rhwng Dylan Thomas a Taylor Swift? Dim clew. Dyl enw fo'n cael ei roi yn canu neu rhywbeth? Rhywbeth fel Ie, ie. Achos bod chi'n BFFs, Ie. ydw i wedi rhoi tickets i ti'n mynd i gwachio ddyn Caerdydd. O, ie, yn yr boxes na, fe. Ti wedi cael... Ie. Teulu gyd yn dod, e? Mawredd mawr. O'n i'n gwybod bod i'n licio Sir O, Gâr. ie, definite. Ond ni, mae digon o Swifties yn Sir Gâr. Pwy sy'n moyn donuts? Si! A fi?